Yine yollara düştük. Tamirat için Ceyhan'ın köyüne gidiyoruz. Ağaçlı köyüne burada. Kozan'ın yaylalarına gidiyoruz, köylerine gidiyoruz. Bu arada müşterilerimizin evlerini satıyoruz. Burada gördüğünüz dairemizi sattık müşterimize. Müşterilerimiz arasında bağlantı kuruyoruz. Hem bakımlarını yapıyoruz, evleri sapasağlam tamir edip teslim ediyoruz. Nerede ne eksik var tamiratları hallediyoruz. Nasıl bir bozuk araba satılmayacaksa bozuk ev, arızalı evde satılmaz, tamir edip müşterilerimize sapasağlam veriyoruz. Burada yine tamiratlarımızı gösteriyoruz. Burada bir kapı ayrılmış. Ağırlık bindiği için zaten burada bir birleştirme işlemi yaptık. Borusunu odunda geçirirken zaten başımıza geldi kaza. Alttan sıva yapılmış. O sıvayı alttan delerken boruyu çıkartırken zaten kapının hiç temeli yoktu. Onu birleştirdik zaten, demir bağlantılar attık. Burada yine hidrofor tamiratlarımız devam ediyor. Güneş enerjisi tamiratlarımıza devam ediyoruz. Güneş enerjisi zaten sürekli bakım gerektiren bir alet. Her yerde sürekli güneş enerjisiyle ilgili arızalar çıkıyor. Gömme rezervuarlarımızı yine tamir ediyoruz. Burada yeni otosanayinde bir tamirat olayımız var. Yine kepçe patlatmış boruları. Buraları yaptık. Yani bize müşterimiz nerede çağırırsa gece gündüz tatil fark etmiyor. Gidip tamiratımızı yapıyoruz. Bu özellikle güneş enerjilerinin camları çatlıyor. Doğalgaza geçerken sağlıklı kullanılmadığı için sus kalınca patlamış. Burada bir tane hava yıkama tesis kuruluyor. Bununla ilgili altyapı çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Burada sağlıklı şekilde suyun gitmesi için bir sistem kurduk. Yine bir yeni tip enerjinin camı patlamış. Burada bir Hacılar'da petrol istasyonu tamiratımız var. Onu gerçekleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir petrol istasyonu yenileme işindeyiz. Burada içeride bayan erkek tuvaletleri yaptık. Burada gösterelim şimdi size yaptığımız işlemi. Buradaki petrol istasyonu yenileniyor. Modern bir tesis kuralım dedi petrol istasyonu sahibi bana. Ben de dedim gömme rezervuar kesinlikle kurdurma, başa bela, büyük problemler açıyor dedim. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkaya sıfır dayanak klozetler kurduk. Yarım ayak lavabolar, aparatlarla beraber güzel bir tesis VC'si oldu, bayan erkek. Şimdi bunları gösterelim arkadaşlar sizlere. Bakın burada peçeteli, teknik kopartılabilen. Buradaki arkaya sıfır dayanan klozetler arkadaşlar, bakın yaylı kapaklı zaten. Buradaki klozetlerimiz tamiratı gayet kolay, mümkün. Buradaki klozetlerimiz arkadaşlar Bella modeli, Turkuaz'ın. Turkuaz markasını biliyorsunuz, taşları sararmıyor bile. Dış kaplamaları gayet kaliteli bunların. Turkuaz markanın burada %30 indirimli aldık bu klozetleri toptancıdan. Burada gene Norm'un yarım ayak lavabosu, gayet şık, krom sabunluk, peçetelik, hepsi. Lider'in gene aynası, bakın gördüğünüz gibi gayet şık bir tasarım oldu. Evet, diğer VC'miz de yine aynı, bakın gördüğünüz gibi gayet şık bir tasarım, tamiratı gayet kolay, mümkün, ucuz, bakımı ucuz bunların arkadaşlar. Burada peçeteliğimiz yine. Yani böyle bir tesis kurmak istiyorsanız bizi arayın, hemen altyapısını hazırlayalım. Yine personelin yukarıda bakımını yaptığımız yerleri var. Yukarı kısımlarda. Yine bahçede yaptık arkadaşlar işlemimiz. Böylece. Evet. Buraya lavabosunu kurduk. Böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada saatimizi değiştirdik. Bakın buradan patlamış sarısından, yüksek basınçtan dolayı ventil bozuk olduğu için. Şurada görüyorsunuz aşağıdaki saat de patlamak üzere. Buradan fışkırıyor. Bakın yukarıdan da su geliyor. Tüm saatlerde her yerde kaçak var. Yüksek basınçtan dolayı patlamış. Her alanda tamiratlarımıza devam ettik. Köyler, yaylalar, Kozan içi, sanayi,
nereden çağrılırsak arızaya anında müdahale etmeye çalışıyoruz. Özellikle bu hidrofor sistemlerinin sürekli yine bakımının, arızasının anında tamir edilmesi gerekiyor. Hidrofor sistemleri zaten bir köye, neredeyse mahalleye su basar gibi üstündeki apartmanlara su gönderiyor. Burada pek çok ev var yukarıda zaten. Hemen arızanın yapılması gerekiyor. Tamiratı gerçekleştiriyoruz. Burada yine bir yayla işi vardı. Burada yine bir mekanik tesisat işi ve bağlantıları gerçekleştirdik. Burada tesisat bağlantılarımızı görüyorsunuz. Burada beraber kurduğumuz bir teçhizat. Şimdi hallettim. Suyu kesti, sıkın. Yine apartmanlarda arızalarımız devam etti. Su kaçakları, onları yaptık. Güneş enerjilerimizi tamir ettik. Güneş enerjileri arkadaşlar yazın %100 tasarruf sağlattıran aletler muhakkak olması gerekiyor evlerde. Yine bir dalgıç pompa sistemi kurduk. Çarşın AVM marketin bir tanesine, bodrum katına. Burada gerekli olan bir sistemdi. Güvenlik açısından bodrum katlarda dalgıç pompaların zaten her zaman hazır ve kurulu olması gerekiyor. Yani bazen ustalar bazı yerlerde doğru işler yapmıyorlar. Biz onları gördüğümüz yerde düzeltiyoruz. Elimizden geldiği kadar. Bakın burada yine bir yağmur olu düzeltmesi yaptık. Yine bir cam patlaması var. Onu tamir ettik. İşte her zaman film çekmek zaten aklımıza gelmiyor. Arada aklımıza geldiği zaman onları birleştirip sizlere bilgilendirmeye çalışıyoruz. Yaptığımız işlerle ilgili vatandaşlar bilgi sahibi olsun bu tamiratlarla ilgili diye toplumsal kamu yararına bir çalışma yapıyoruz aslında. Yine burada bir depo su tamirat yaptık. Hoşça kalın, görüşmek üzere.